Shalom. Shalom man banta kerina. Puji Tuhan, hari ini kita boleh diberikan kesempatan, kita boleh ada kembali untuk memuji dan memuliakan Tuhan lewat ibadah di hari Minggu ini, di mana minggu ini kita masuk ke dalam Minggu Moria. Untuk itu, kita juga boleh sekaligus memperingati hari ulang tahun Moria ke-65 tahun. Man banta kerina Moria, sekali lagi kami ucapkan selamat ulang tahun yang ke-65 tahun. Tuhan Yesus memberkati. Dengan tema kita di minggu hari ini adalah Jadi Nande si Nterem. Biarlah kita jadi Moria si megegeh ras penampat man perbulangenta, Dibata si masu-masu kita kerina. Mari, kami mengundang semua jemaat yang ada di gereja maupun yang ada di rumah, kita boleh bangkit berdiri. Kita boleh menyatakan kasih Tuhan lewat puji-pujian kita. Kita boleh bernyanyi, bertepuk tangan, karena hanya Tuhanlah sobat kita di dalam kehidupan kita. Dia adalah Tuhan yang selalu setia di dalam perjalanan hidup kita, tidak akan pernah meninggalkan kita. Hanya Dia Yesus, Yesus Tuhan dan Raja kita. Mari kita boleh bernyanyi, bertepuk tangan. Kita boleh fokus untuk ibadah kita di pagi hari ini. Kita boleh bertepuk tangan semua yang ada di atas, yang ada di bawah, yang ada di rumah. Kita boleh bernyanyi bersama-sama memuji Tuhan. Mari katakan, "Ada satu sobatku yang setia." Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani. Sekali lagi, ada satu sobatku yang setia. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Musik memuji Tuhan, semua tetap bertepuk tangan. Haleluya. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus. Haleluya. Oh, Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur. Sekali lagi katakan, namanya Yesus, namanya Yesus. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hati. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur. Sekali lagi, nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Beri kemuliaan buat Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara boleh kembali duduk. Mari kita siapkan hati kita untuk datang beribadah kepada Tuhan di hari ini. Kita boleh menghormati hadirat Tuhan di pagi hari ini. Mari kita bawa hati kita, karena hanya Tuhan Yesuslah penolong hidup kita. Sehelai rambut kita Tuhan hitung. Dia tidak akan pernah izinkan jatuh tanpa seizinnya Tuhan. Karena hanya Tuhanlah yang akan mengenyangkan kita di dalam setiap kesusahan kita. Hanya Tuhan yang memelihara hidup kita. Sebab Tuhanlah yang selalu menolong kita di dalam setiap musim. Kasih Tuhan itu akan tetap abadi, tiada akan pernah berganti sampai selama-lamanya. Kita harus yakin dan percaya, hanya burung di udara Tuhan pelihara, apalagi kita, makhluk ciptaan Tuhan yang luar biasa. Tuhan akan selalu menjaga dan menolong kita seumur hidup kita. Mari kita angkat pujian, Tuhan selalu menolongku. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan. kasih Tuhan untuk pertolongan-Mu bagi hidup kami di hari ini. Terima kasih Tuhan, Engkau selalu menjaga dan mengasihi kami di dalam setiap perjalanan hidup kami, Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami bersyukur Tuhan, kami punya Allah yang penolong, yang setia bagi hidup kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Mari sekali lagi kita katakan, musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu, Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidup. Dia mengenyangkanku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Shalom man banta kerina. Ipersingeti kami man banta orang tua si lit maba anakta KKR, maka sendah lit iban kebaktian KKR, jadi banci sitaruhken ku ruangan KKR, guru-guru enggo sikap nimai. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah selamat wari Minggu ras selamat datang i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i GBKP Runggun, GBKP Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktianta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita kerna persembahen. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen ras kerja rani bagi si enggo tersena gelarna i teruh enda. Maka adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal, banci pesehndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken sektor segelah ikoreksi. Bujur arah persembahen si enggo iendeskenndu, Tuhan Yesus si masu-masu. Bage pe man banta perpulungen Tuhan si ateta nehken persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, pembayaren janji iman ras kerja rani, banci itransferndu ku rekening runggun, enggo tertera i bas warta jematta enda. Berita PWG, si pemena, kebaktin pemasu-masun senina turangta Starki Barus ras Ripka Riani Beru Ginting, anggota Jemaat PJJ Sektor Tesalonika, ilakoken i bas wari Senin 24 Oktober 2022, i GBKP Runggun Rumamis, Klasis Kabanjahe 3 Panah. Si peduaken, kebaktin pemasu-masun senina turangta Indah Beru Ginting, anak senina turangta Joni Walker Ginting, anggota PJJ Sektor Epesus ras impalna, Roni Tarigan, anggota Jemaat GBKP Runggun Tiga Raksa. Ilakoken i bas wari Jumat, 28 Oktober 2022, i GBKP Runggun Cengkareng jam 15 WIB, janah persikapen ilakoken i bas wari Kamis 27 Oktober pukul 17 WIB. Si peteluken, baptis anak kecil ilakoken i bas wari Minggu 27 November 2022, e maka man banta orang tua si ateta maba anakta guna ibaptis banci idaptarkenndu ku seksi PWG Pertua Repina Beru Tarigan. Nomor HP-na enggo tertera i bas warta jematta. Selanjutna, e me kap kerna katekisasi si di runggun GBKP tahun 2022 man anak-anak kami si ikut katekisasi reguler, i bas warta jemaat enda enggo ibahan jadwalna banci nehenndu. Masuk kita ku bas berita marturia. I bas kebaktian malam Natal tanggal 24 Desember 2022 ras kebaktian Natal tanggal 25 Desember 2022 silakoken secara live streaming. Maka si mengisi pujian i bas kebaktian malam Natal e me kategorial Mamre ras Permata. Bas kebaktian Natal e me kategorial Moria ras Saitun, alu jumlah peserta si mbuena 25 kalak. Berita diakonia, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta, Pertua Emeritus Joni Tarigan, Bapa Peter, Runggun Jakarta Pusat, i bas wari Minggu tanggal 9 Oktober 2022, janah ikuburken i bas wari Selasa 11 Oktober 2022 i San Diego Hills. Berita pemulihan kesehatan. Kekelengenta si lit i bas masa pemulihan kesehatan janah irawat i rumah, e me Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Sektor Pilipi, Bapa Suranta Surbakti, Sektor Tesalonika, naras Bapa Ripel Ginting, Sektor Jerusalem, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, Kolose, kesehatan mata semakin menurun. Jemaat, mari sitopang alu pertoton segelah proses perawaten bage pe pemulihen kesehatan senina turangta enda banci erdalin alu mehuli janah banci lampas malem i bas pinakitna nari. Tuhan Yesus si masu-masu. Berita sekretariat. Jadwal penutupen kegiaten PJJ ras kategorial i bas tahun 2022 e me: A. PA Saitun i bas wari Minggu 30 Oktober 2022. B. PA Mamre i bas wari Jumat 4 November 2022. C. PA Permata i bas wari Sabtu 5 November 2022. D. PA Moria i bas wari Minggu 6 November 2022. E. PJJ i bas wari Kamis 10 November 2022. Selanjutna, berita sekretariat, sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng tahun 2023 ilakoken i bas tanggal 27 November 2022 ras 4 Desember 2022 secara tatap muka i gereja. E maka man kerina pengurus PJJ, kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, bidang-bidang ras seksi, lako erbahan program kerja tahun 2023, guna ibaba ku sidang pleno enda. Program banci ialoken sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022, soft filena ikirim melalui email gbkpcengkareng47@gmail.com. Kerna jadwal PJJ Mamre ras PA Moria banci inenndu i bas warta jemaata. E makana silanjutken ku daftar ulang tahun jemaat. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu senina turang tuangta si merayaken ulang tahunna i bas tanggal 16 Oktober 2022 seh 22 Oktober 2022, alu ertambah usia ketubuhen bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata si tetap si masu-masu kam. Kata penaruh, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen, bage pe ras kesaksian arah kengasupen si enggo ia lakoken i bas Dibata nari. Mari kita bengket ku bas kebaktian enda alu dem kehamaten man banta. Alu mehamat, perpulungen idilo tedis, mari kita rende arah kitab ende-endenta nomor 308 ayat 1 ras 3, ipandu song leader. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Dage mari kita kerina, ralep-alep muji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mbabai kita ku surga. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Invokasionta i bas minggu enda ibuat i bas Kejadien 3 ayat 20. Ibahan Adam gelar ndeharana Hawa, erkiteken ia me nande kerina jelma manusia. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 368, bait 1 ras si peduaken, Sipuji Tuhan Dibatanta, ipandu song leaderta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Nggeluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah bandu datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Alu mehamat perpulungen kundul kam kerina. Pujin man Dibata si perdiateken kegeluhen manusia enda siogeken secara responsoria. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbahanca kita meherga. Erkiteken si e, sisehken puji-pujinta man Dibata. Tendingku muji Kam, Tuhan, meriah ukurku perbahan Kam penebusku. Ingetna aku kawanna si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. Ingetna padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia si nampati aku kawanNa. Sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden 217, bait 1 ras si peduaken, Meriahlah Ukurta Mujikenca, ipandu song leaderta. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin. Mars Moria dalam rangka ulang tahun Moria GBKP pe-65 tahunken. Kinata kegeluhen manusia ras pengakuan dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna tertande. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. Mamre Permata Saitun. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, megatilah kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Paksa teneng sibenaken. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 376, bait 1 ras peduaken, Kulebuh Kam, Tuhanku, ipandu song leaderta. Asa bancina perpulungen iundang kami tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, Kualemi salah ras lepakndu. Ernalemlah man bangKu." Sidahi dingen sipuji Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 391, bait 1 ras si peteluken, "Anem dosangku mekelat megara", ipandu song leaderta. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata, si pemena ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 12 ayat 12 seh 16. Perbahanen Rasul-Rasul 12 ayat 12 seh 16 iogeken kami. Kenca tuhu-tuhu kal ia sedar, lawes ia ku rumah Maria nande Johanes Markus. I bas rumah e nterem kalak pulung ertoto. Asum erlebuh Petrus i pintu gerbang nari, reh sekalak juak-juak diberu, gelarna si Rode. Ipepayona ise si erlebuh e. Itandai Rode maka sora e sora Petrus. Perbahan riahna ukurna, kiam ia mulihken ku rumah, lanai ingetna pe nalangi pintu gerbang e. Ikatakenna man kalak si pulung maka Petrus tedis i lebe-lebe pintu gerbang. Tapi ngaloi kalak e man bana nina, "Adon kam." Tapi igegehi Rode ngatakenca maka tuhu Petrus i darat. Nina kalak e, "Malekatna nge e." Tapi perbahan la erngadi-ngadi Petrus nuktuki, e maka dungna italangi kalak ndai, Kenca idahna, Petrus mamang kal atena. Seh jenda pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, kita berdoa. Toto kita. Isehken kami bujur man Tuhan, i bas kegeluhen kami erpagi-pagi ku ciger wari enda, erkiteken Kam nge si naruhken kami, lako atan sada ras debanna lako ersembah man Tuhan. Payo tuhu ketedehen ate kami ersembah, dingen pe metedeh ate kami ngaloken kataNdu. KuasaNdu pusuh peraten kami min gelah. Segelah kataNdu si kentisik nari ialoken kami. Ngasup nipatisa ukur kalak suari ras berngi. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina kin anak-anakNdu, enggo sikap ndengkehkenca. I bas Kristus Yesus, pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda raduken palasna Kejadin bindu 24 ayat 54 seh 61. Tersenna i bas Kejadin 24 ayat 54 seh 61. Bagenda kata Tuhan, mari sialoken. Kenca bage maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia. Janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keker pagi-pagi nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min ku tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari narilah gia min diberu enda ras kami jenda, jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, "E ula kal ambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku, e maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin, sidilolah Ribka e, ntah uga nina." E maka idilona Ribka isungkunna nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka, nande erjuta-juta kalak, italuken kesusurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhen si deban, jenari ersakna unta, berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si jadi khotbahta, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Aku mulai kualoken jadwal enda, enggo kunehen kam kerina arah live streaming. E maka, nderbih aku enggo latihen, la pake masker. E maka gelah pas latihenku ras sendah, sentabi aku kubuka maskerku. Kekelengen ni Tuhan, lit ungkapen ngatakensa, dunia dan kehidupan berubah dari hari ke hari dan tahun ke tahun. Tetapi cinta dan ingatanmu tidak akan pernah berlalu. Biasana di Moria buen bage kin. Ya. Ini kan sebuah alamat ungkapen man nande ntah pe ibu. Bisa berubah. tapi cinta dan ingatanku padamu tidak akan pernah berubah. Sendah lit telu tokoh dari kehidupan yang berbeda sada ras debanna mereken pengertin ras kegeluhen man banta. Belajarlah dari sisi hidup setiap orang, dan saat kita belajar, maka tanpa kita sadari, kita juga diperhatikan oleh orang. Belajarlah. Belajarlah dari sisi hidup setiap orang. Dan itulah bagian si isehken man banta sendah, bahwa tiga tokoh, Hawa, Rode, bage pe Ribka, jadi pelajaren man bandu nande kam. Man bandu lebe Mamre gelah terasa kin warna merah e dominan sendah, e maka di dua telu kalak kenca kam je, talu nge kerina kita ban Mori e. E maka gelah ola talu, beri Kuan-kuanen 31 ayat 29. Pak lebena saja kam kari ngapalsa ras mbelaskensa. Sebab dibelaskenndu kari ku samping la ka ndeharandu. Nterem diberu si mehuli, nina perbulangenna. Tapi babo si kerina, kam si mehulina. Ise ertepuk e jarang ipujiken. Iya toh? Ini bisa saja berulang-ulang, tapi sebenarnya kedalaman ini tidak bisa diucapkan tanpa dilakukan. Bisa saja. Aku pe banci ngayak melimber kam megikensa, banci kuulang-ulang. Tapi kedalamannya bukan kam orang yang tepat. Kam si mehulina nina. E maka man bandu Mamre, pakenda kerina pengalandu, katakenndu, tapi babo si kerina, kam si mehulina, nindu. Ya, man bandu Mamre, sada, dua, telu, ya. Ya. E maka sentabi gelah mejuah-juah kari, apai kam jenda bapaku Tarigan mergana tedis kam pa. Je kap maka teh Tarigan e. Dahi nande belaskenndu si ndai. Iya. Iya, silakan. Maka situhuna ndai aloi nande ah nge. Artina, adi bage kelengi aku bekasndu milih, nina harus. Tapi perbahan bapenda Tarigan, mbue sengerana nge me atena. Ergakenlah, saya mau lihat ini. Ergakenlah bekasndu milih, jikalau iergakenndu mehuli, kam pe mehuli. Jangan bicara kurang-kurangnya, tapi bicara apa yang sebenarnya berharga yang dia sudah beri kepada hidupndu, e maka ergaken bekasndu milih. Mejuah-juah Mamre. Labo dali, habis tempat ban Moria kita me. Sendah specially man bana. Mejuah-juah man bandu. Kuga nge kam ngelebuh nande tengah jabundu kidekah enda? Panggilan apa yang kam panggil? Aku rembang bebere Ginting, mama lit jenda, pertuanta. Mejuah-juah ma, uga nge nindu ngelebuh mami tengah jabu rikutken si biasa. Mama Ginting, adi bengkila enda bengkila. Biasana kalak Ginting adi si bage-bage si dela-delian. Oh. Mama si, ya, silakan, Ma. Kai nge nindu man mami kidekah enda? E maka, adi ngenatkenca mami, nina mis reh mami. Suan dengar-dengar ras ma e nina. Oke, la dalih, mehuli kerina. Lit kam si ngelebuh, sayang pe. Mehuli. Hani, mehuli. Nande Karo nindu man nande kami e, mehuli. Nande Tigan nindu mehuli. Kerina mehuli. Mehuli kerina. Gelah pas akap bibiah beru Tarigan, nande Tigan nina pe mehuli. Sekali jadi, sepasang suami istri yang sudah lanjut usianya, enggo mengalami penurunan ingatan dan penglihatan, reh kempuna kesilang i bas kuta si ndauh nari, ertedeh ate nandangi nini ras nini Karona. E maka jumpaina bulang ras nini Karona enda. E maka nina, "Bulang, aku reh." Bage-bage merpala-pala ingetna, "Oh, kempuku." Sampai mereka bersama-sama. Mulai kalak enda ras, tiap ngelebuh nini Karo ndai lebuh bulang enda, "Sayang," nina. Setiap memanggil istrinya, dia panggil dengan kata, "Sayang, hani," nina. Kempu enda uga nge enda, tah enggo nge pas bagi nina nande ras bapa, enggo ngkulihen bulang e, ge lau dalih tena ka. Begina ka, hani nina kalak bulang ndai. E enggo nokoh bulang enda. Aku saja pe enggo nak perana lu bage ningku man pacarku, man rondongku, enda dua nari pena pe hani-hanina. Nokoh, nina. Tapi dua wari tidak pernah berubah loh. Lalap sayang-sayang, nina. E maka ntah bage maka kari sehat bulang e kusungkuni kai maka pinakitna enda maka enggo sayang-sayang tena. Bulang, saya heran lah bulang. Dari saya datang sampai mau pulang, ini dibilang panggil sayang lalap meninia. Kenapa bulang? Ra bulangna janah gergona tanna. Lanai kuinget kai gelar ninindu. Kepeken sayang berena nari, rekaman memorina, sehingga ketika dia mengalami keterbatasan, luar biasa sayang ndai lalap. Ndarat. Mejuah-juah Mamre. E maka di, oi, nindu mendaharandu, siap-siap kam. Sepagi paksana dekun ndarat kang. Oi, nindu. Ini kayaknya menggelitik. Tapi kadang kita lupa dan alpa dengan itu. Pertanyaannya, kenapa? Lit bas kita mon-mon. Tik narin pe dorek. Nanti pun bisa nina. Enggo kam mundu-undu, lo banci bandu sesuatu yang baru. Kam naring man ukurenken, adi enggo kam mundu-undu. Jangan pernah bicara hal sesuatu itu tertunda. Tapi Anda sebenarnya yang akan menuai dan benakenlah si e. Maka benaken genduari nari, sayang nindu pa, ras mengkila, sayang nindu man beru Tarigan tah, mau bage kira? Beru Sembiring, goi beru Tarigan, goi kira-kira mungkin. Adi benakenndu kari dah kam, ngalo pengalone. Sila ngalo lo kau ngalo. Apa yang terekam, apa yang terekam di memorindu itu yang akan keluar. Dan itu sebenarnya yang dialami Abraham ketika menyuruh Eliezer. Lako lawes ndarami calon ndehara rikutken permenna man anakna Isak. To lawes kam, nina. Adi kugar-gari dagam luar biasa situhuna. Perberkat Ribka enda, si rembah ku launa pe babana, ndahi calon ajintana ras perbulangen. Ini luar biasa. Abraham persiapkan, bagenda kari ateku, tedeh ateku e bas totoku, ula bangsa si deban buat anakku e, e maka laweslah ku negerita, sebab e nge kari maka si mejuah-juah geluh jabu anakku, nina. Alu bahasa si deban, e nge jadi teman. E maka suruhna ersumpah. E maka isuruhna ersumpah. Dan itu sebenarnya yang terjadi ketika kai pe si endesken i bas pertotonta, mulih ka nge i bas pertotonta ndai kai si nisuraken kita. Si jadi perenungen, enggo nge bage pertotonndu bagi Abraham ndai, peberkatna kalak si iutusna, tapi ikut nge pengarapenna Dibata si nuduhkenca. Kita enda la bage. Melala sah siban kal pedah-pedah man anakta. Aku kuinget denga dua kami dilaki. Enggo paksana rikutken dung sada sekolah, sada kuliah denga. Kai nina nande nandu? Nakku, nina, enggo banna jegapndu manuk sangkep. Anak perana ka kami duana, dakam kurang ter ngakap man. Reh beru Ginting, cibalkenna lebe-lebe kami. Turang nandena. Adi sada kam berkat ku Korea, turang sintua, undur kai iluhna. Ula kal pagi sempat kalak Korea ndai mpoindu. Bagi kam, kam pe turang si nguda. Bicara Medan pe kam adi banci ula kamin kalak. Silaka kalak Karo, nina. E maka mulai megawerna. Adi banci nakku kalak Indonesia lah pagi buatndu. Jadi temanndu gelah bicara uga pe pagi dakam kuteh sitik-sitik bahasa Indonesia. Turang nandena adi banci kalak Indonesia dan ndauh nge kari beritana. Lit Kalimantan ras Sulawesi adi banci nakku. Jawa lagi ya, nina. Eh, Jawa nindu tah ngongkong kari lanai bo aku diatena, e maka bagem nakku. Kalak Batak lah gia rikutken turi-turina seri nge pendalanken adatta, nina. Enggo mulai kap ndurehen lanang ndai. Eh, terus denga. Eh, bage nge nakku, adi bage ningen nandu kalak Batak pe nanggun, mon latih lit ka si piro ras si deban adi banci min. Kalak Karo. Adi banci nakku kalak Karo e dandu lit ka nge si jahe, lit ka baluren, lit ka si gugung, lit ka si ngerlau, ntah latih kal nakku adi banci min kalak Karo gugung, nina. Eh, bicara kalak Karo gugung pe dandu latih nge kari kuakap adi banci impal dua, nina. Gawerna tah ku ja ku je, tah ku ja ku je, mulih kang ku impal. Abraham hanya bicara, "E ateku," tapi Dibata enggo meteh ukurku. E geluhta. Nggak usah banyak berdrama lah. Tapi bicara realita, apa yang Tuhan mau itu kita suguhkan man kegeluhen anakta. Kekelengen Tuhan, i bas ogenta bicara soal Rode, seorang hamba perempuan, si kin bas Perbahanen Rasul-Rasul 12, hanya itu cuman kisahnya dibahas, tidak ada di bagian yang lain. Masa si e awal perpulungen kalak Kristen lit. Kalak Yahudi bage pe Roma la rate ngena nandangi agama si mbaru enda. E maka kalak Kristen harus ndarami ingan si rahasia guna beribadah. Dan Rode, salah satu pengikut ibadah yang tersembunyi. E maka Rode gambaran sekalak Kristen si antusias amin ia seorang hamba. Semangat ia meritaken kai mujizat si mbaru si saksikenna. Dan itulah penandai kalak nandangi Herode. Ia bicara tentang apa yang dia lihat. E maka ketika Petrus ndarat i bas penjara dengan cara mujizat Tuhan, si la teh ise pe meteh kerehna. Dia luar biasa meriahna ukurna. Tapi orang tidak percaya. Herode bicara soal apa yang dia alami, dan itu yang dia beritakan kepada yang lain. Walaupun orang tidak percaya, tapi meriah ukurna. Kekelengen Tuhan si jadi perenungen man banta, apakah kita rikutken kam nande kami Moria, nande si meriah ukurndu i bas kerina pengalaman hidup yang kam alami kidekah enda? Ma meriah nge ukurndu rikutken bapa tengah jabu e perbulangenndu? La kuidah semangat kam. Sekali nari, ma meriah nge ukurndu? Aku luar biasa nge kuakap kam kerina nandeku. Bicara sakit kam, bicara demam kai pe dah kam. Bas kam sakit e pe dadap-dapndu denga dahindu. Ha, nindu, sikap kerina. Tapi nimin perbapan e, sada wari denga, "Nande! Aneh! Aneh!" nindu. Sada wari denga. E maka kita perbapan ulanai pernah si ban cakapta ntah pas kapndu melintek nge si belaskenndu e, dikune katakenndu, "Bage saja pe mis, latih." Lit ka sekali jadi bage perbapan. Ndeharana idahna enggo latih. Reh nina nilaisa, "Bage saja pe latih. Apalah mama ini," nina. Iya, Pa, bukan saya mengeluh. Tapi bage kin kami sekali diberu e. Ai bage kitik nge erdakan ngepel kan. Aku pe mancing. Nina, babana ku nipi. Masuk nipi reh nina malaikat. Kai sura-surandu? Aku ndehara kuah ngeranai lalap soh dahinna. Uga kin diberu e? Pegancih kami, aku diberu ia dilaki, nina. Salihkenna bas nipi ndai. Enggo mulai ia jadi diberu. Enggo latih kapna, e maka nuntut ia man malaikat, "Salihken aku! La kungasup jadi diberu! Payo tuhu latih, e maka mulaiken wari ertobat aku! Lanai bage ningku mendehara aku, malaikat," nina. "Sst," nina malaikat. 9 bulan nari maka banci. "Engkai?" "Natang tuah kam," nina. Terus ka nipi ndai. Langa kam banci mulih jadi diberu, dilaki, sebab 9 bulan nari maka banci. Kuakap Mamre jenda lo bage. Labo bagi nipi ndai bage. E maka si jadi perenungen man banta, nikmati hidupndu, jangan pernah bicara, "Aku diberu enda pembantu kin." Allah tidak pernah menempa kam jadi pembantu. Allah tidak pernah membuat kam jadi belakang, tapi kam yang menciptakan dirindu menjadi itu. Ergakenlah dirindu, uga Dibata enggo ngergaken kam jadi nande. Amin. Ula bandu kurang ergana. Ape ka genduari ndu lagu e kalak Karo, anak-anak si kitik pe mis laguna Sayang Kel Aku nina ndai me gue. Ntah kundeken sitik. Maka enggo itaundu, lanai kel aku ngasup sirang ras kena. Deherndu e min ateku rusur, nde Karo. Kesahku e nari ngenca tading bas aku, em perbahan jadina ateku kam. Kesahku e nari ngenca tading man bangku, tapi isi dompetku la itehndu. Yalah, bicara me. Entah melalan kita tading bas lagu, tapi realita nggak hidup dengan pujian dan lagu itu. Sekarang kita diingatkan, bahwa hiduplah dengan kepastian bahwa semuanya akan menjadi berkat ketika kam mau menjadi berkat. Labo kita bicara adu-adu kata-kata yang menghanyutkan, tapi kita bicara kepastian hidup diberkati atau tidak. E maka si jadi akhir ikutken khotbahta sendah. Muri enda luar biasa kuidah kerina sendah. Idahndu gia bajuna merah kerina. Bas merahna e lanai mon terbedaken apa nge nande si anu, apa nande si anu. E maka man bandu bapa kami, ula ka je kap lupa-lupakenndu ka matandu, teranglah ban. Sada catatan terakhir. Rode, dia seorang hamba. Tapi dia selalu percaya bahwa hidup imannya jauh lebih berharga. Bicara uga pe genduari cibalndu nandeku, ula kitik ukurndu. Sebab Dibata mereken erga si meherga man bandu. Bicara lit agi kami la terkataken kam salahken, kataken bujurlah lit si nalahkenca. Bersyukurlah. Karena ada sesuatu yang akan menjadi berkat bagi kam. Sebab Mazmur ngatakenca, "Ise menabur dengan tetesan air mata akan menuai dengan sorak-sorai." Persoalanna nggit kam bertahan untuk siap menuai. Ntah langsung kam kauleh dan mundur. Si terakhir i bas khotbah enda. Mejuah-juah lebe man bandu beru Silima, mejuah-juah beru Karo. Ape kam beru Karo mejuah-juah? Labo dalih, tama saja je tandu. Ngatakenca ntah uga gia kari dah kam alo-alo saja. Aku genduari luar biasa kok, tiap jumpa ras beru Karo ntah japa pe ntah kutandu enda labo. Nande kabupaten. Ai asal kenca lebuh nande kabupaten, perdalan nepe kok luar biasa. Jadi kami memang pelayanan kami mendekatkan dengan siapapun. E maka wari Minggu bagenda Morianta Zakari enggo pulung bas DPR di bawah pohon rindang di situ man belo. E maka ikut kari panditana. E maka je sekali jadi kubegi. Ibu kabupaten, nina. Nggo, berjut beru Tarigan. E mis ka kupanasi. Ibu provinsi, ningku. E maka ja beru Tarigan ibu provinsi. Provinsi Juhar. Adi beru Karo enda ciri-cirina labo mesera. Ia la mbue ngerana, tapi bage kal perkelengna. Tapi persoalan kadang, tapi kadang persoalan, adi ia enggo ngerana, sinik saja kita. Eh, beru Karo, pas ras langkapndu, enda diskusi. E maka si peduaken, ma enda kin beru Karo, e maka si peduaken enda beru Ginting. Beru Ginting enda rikutken pembaba, Ginting mergana, pemimpin kin kerina. E maka kalak Ginting biasana nelduki ngenca dahina. E maka mon-mon beru Ginting e ikut ka ia. Adi kalak Ginting lit man pimpinenna, beru Ginting ban la lit, e danai pimpinna. Iya. E maka sangap beru Ginting, elah man maka nggiling. Kiniulin lalap jadi perukurenna. E maka kalak beru Ginting biasana kesuksesan anakna luar biasa. Perjuangkenna, uga babahna, mon-mon la teremna, tapi semangatna nekolahken anakna luar biasa. E maka beru Ginting enda is the best. Apai ka adi kerja-kerja, ula teta mamang, enggo babana plastikna. Sekali enda labo kuakap dalih bage khotbahna ya. Karena ini perayaan Moria juga gitu. E maka si peteluken, Beru Tarigan. Posisina tengah. E maka ningen kalak Tarigan e rembang tengah rukur. Kalak Tarigan e ku ja pe tampil. La lit pe senna, aman isapna. E maka payo Beru Tarigan enda, beluh kal nampilken bana. E maka terkuan nina, rikutken erpengagak temue lenga ban la denga reh. Maun-maun siakap ban sikapna, tapi kepeken perban kisatna. Pas berngi enggo meah, gelah pagi melawen pe mendak lo dalih, tangger dua tumba. Reh tamu, ih, nina, pujiken perbulangenna, em payo turang ndai Beru Tarigan, erpengagak, lenga pe kam reh, enggo tanggerna nakanndu silih, nina. Bersyukurna ndai, pagi enggo kerdakan. E maka ipebelin, erpengagak temue lenga reh nina. Bage ka kin. Ape ka men turang ne seh kal meliasna. E pas nina, kari jumpa kita bi. E maka Beru Tarigan e, i bas rawana jika liasna. Em ia Beru Tarigan. E maka si peempatken Beru Sembiring. Aku labo kuakap pas kataken Beru Sembiring e lapang mentar. Tapi pusuhna lalap mentar. Tapi sada mon-mon, i je pusuhna mentar e, je ka mon-mon serbut adi la jumpa. E maka payo nge, ame lambak nge arah kutata. Kai pe banci dungina ka sekalak. E maka si terakhir Beru Perangin-angin. Adi Beru Perangin-angin enda kuakap ras Perangin-angin, kita bicara umum, Perangin-angin. Ia idealis, e maka cocok nge jadi pemimpin, ketua runggun ras debanna. Idealis, visioner, orang perencanaan, e maka dah kam, adi meteh manuk naruhen. Ma enda. E maka dah kam adi, ta, keteak, keteak, nia misereh, Perangin-angin. Cek. Dua wari nari. E maka tenang ndigan naruhen manuk e. Beru Perangin-angin, ras Perangin-angin. Dia orangnya begitu. Dia jadi tambar. Persoalanna kalak tambarina ia la tertambari. Enda hanya ningatken biak, labo enda benar. Tapi adi benar, mari sipekena. Ertina ngatakensa, tandailah bandu, maka cidahken uga kam dirindu situhuna. Adi katakenndu kam Moria, nande si nterem, tandailah, ula kari babandu nande si nterem, anakndu pe la tena kam bage. Adi anakndu enggo atena kam bage, si nterem pe ternande-nande. E maka bahanlah jadi renungen man banta sendah. Jadi kiniulin man bandu nande, adi kune ikataken kami, kam Moria nande kami, maka jabapndu, payo kami Moria yang tangguh. Mejuah-juah Moria kam nande kami. Enda numis bagi berang-berang. Kam jadi Moria si tangguh. Tahanken kerina kai pe si la jadi bagi ukur kam. Tapi tandasken maka Dibata tetap nampati kam. Tuhan masu-masu katana, mari kita berdoa. Tuhan, pegegehi kami bas kataNdu gelah mejuah-juah nande kiniulin jabu. Ribka dipersiapkan karena memang dia disiapkan untuk menjadi berkat bagi keturunan Ishak. Bage kami pe ipersiapken jadi berkat. Semaka uga pe si jadi bas geluh kami, Kam Tuhan tetap si mereken gegeh, si la pernah ngambati kami jadi pasu-pasu. Terpujilah kami bas kiniulin kataNdu. Amin. Asa bancina mari raduken kami tedis perpulungen Tuhan. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Nusur ku doni kematen, peteru, nangkih ku surga. Bapa si ras si Bapa. Kundul kam. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, i bas Roma 12 ayat 1a, "O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Iher si endesken persembahenta rende pujilah 450 ayat 1 raduken ipandu song leader ras organista. Endesken kami man bandu. Endesken kami man bandu, sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasu dungin kalak si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Seh kita ku bas pertoton persembahen ras syafatta, mari ras kita ertoto. Toto kita. Sada bagin persembahen enggo ipepulung kami, subuk kami, i bas ingan enda raduken pe i rumah. Sepaksana iendesken kami man Tuhan, aloken Kam bagi bau si merim si mehuli si ngena i adepen Kam, dingen si tading i bas kegeluhen kami pe pasu-pasundu. Ertoto pe kami bas paksa enda man kebaktin KAKR kerina anak-anak kami kin, si ngelakoken via Zoom ras tatap muka. Berendu kiniulin katandu jadi gegehna, ras pasu-pasu Kam kerinana. Ertoto kami man tep-tep kekelengen kami si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani, tep-tep jabu ras kegeluhenna iendesken kami man Tuhan. Kam si masu-masu, kiniulin kegeluhen arah persembahen enda pe pegegehi kegeluhenna. Ertoto pe kami kerna semal ilakoken perpulungen jabu-jabu ras pea-pea kategorial si lit. Tuhan si naruhken kegeluhen kami ku minggu si reh. Gelah banci ka tepet-tepet kami kerina wari-wari pelayanen si lit. Kami ertoto man keluarga Pertua Emeritus Bapa Peter Tarigan si enggo ngadap ku Tuhan. Rikutken Nora ras anak-anak si nitadingken, Tuhanlah si mereken pengapul. Ertoto khusus kami man serayandu Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbaktina ras Bapa Rivel Ginting ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Tuhanlah si masu-masu kekelengen kami enda, Paskah irawat i rumah sakit rikutken kerina keluhenna ipulihken Tuhan payo, dingen paksana irawat i rumah. Tuhan si mereken gegeh kiniulin, dikune sendah pe ia ikut i bas ibadah i rumah. Tuhan si pegegehi geluh ras kesehatenna. Kami ertoto nandangi katekisasi reguler tep-tep Sabtu ras Minggu, katekisasi khusus bage pe konseling pranikah. Kerina anak kami si enggo itenahken Kam guna dahin enda, Tuhan Kam masu-masu geluhna. Bage pe ertoto kami nandangi tep-tep si ngerayaken hari ketubuhen ras wari perjabun. Kerina iendesken kami man Tuhan la tersinget gelarna, tapi kiniulin geluhna enggo ikapkap Kam i bas wari ketubuhen bage pe peringeten wari perjabun. Kerinana serayanNdu, atanken Tuhan pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial pelayan KKR, tim multimedia, organis ras song leader, tim inventaris ras tim verifikasi. Kerina enggo mere dirina jadi pasu-pasu, Tuhan pegegehi geluhna kerinana. Secara khusus kami ertoto nandangi perayan HUT Moria GBKP si lakoken i bas Minggu Moria rikutken pe-65 tahunken. Kenca dung ibadah kerina kai si enggo irencanaken payo, jadiken e jadi keriahen man kerina nande kami enda. Gelah ingetna i bas keriahen e jadi gegehna, Tuhan tetap si pekena-kena kiniulin geluhna. Enda me pertoton syafaat kami man masyarakat sekitar gereja enda pe seh asa genduari jadi teman, tetaplah jadi teman, pasu-pasu Kam geluh tetap pendahin jabu ras kerinana. Enda me pertoton syafaat kami, desken kami man bandu i bas Kristus Yesus, pematang kegeluhen kami si ngkuhi kerinana, kiniulin tanda kami enggo ersembah ras ngaloken kata Tuhan. Amen. Sebancina mari perpulungen tedis. Mari sisehken perpadanen man Dibata si pepayo. Moria idilo Dibata jenari nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. O Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken. Dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami, Tuhan, ngergai nande kami, sabap Kam kap si reh ngerkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatangenlah kami bas jabu maka dame geluhndu. Erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, geluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda, maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Maka Kam me pematang jabu kami guna mpetegehi perpadanenta man Dibata, iherende kita man bandu, Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Man bandu, Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan bas kita anak Tuhan. Geluh si tatang-tatangen, kita radu megegeh. Nggit kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Erbuah kata nisuan, erbuah kata nisuan. Bas kita anak Tuhan. Bas kita anak Tuhan. Erbuah. Erbuah kata nisuan. Bas kita anak Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. Tapi ulangilah kami dur si la nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbari Dibata. Maka selaku nande ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat. Dingen isi jabu notoken ras ngergaken Moria, dalankenlah e, ipengasup Dibata kam alu pasu-pasuna, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibata lah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktianta enggo erdalan alu mehuli, e maka mari sipakeken waktunta i bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa tenang enggo dung, man bandu jemaat ipersilahken kami kam kundul. Genduari man endesken kami man bandu BPMR lako nehken piga-piga berita penambahen, persilahken kami. Ya, senina ras turang, sabar kita lagi tisik. Terpuji Tuhan, kebaktinta enggo dung alu mehuli. Bujur ban Pendeta Sastrami Tarigan si enggo menabur firman. Bujur ban organis, song leader bage pe tim multimedia i bas pelayanenta man Tuhan i bas wari enda. Kebaktinta i bas wari Minggu tanggal 23 Oktober 2022, ilayani pengkhotbah Pendeta Nursini Sihombing, bage pe ilayani pertua diaken sektor Epesus, sektor Pilipi, ras sektor Jerusalem. Jemaat si hadir i gereja, emkap jemaat sektor Epesus, sektor Pilipi, ras sektor Jerusalem. Senina ras turang, Pendeta Sastrami Tarigan, enda denga ia melayani ku GBK Cengkareng, e maka ban bandu pendeta petandakenndu ban bandu alu tegas, ndih. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Jadi, kupetandaken diriku, gelarku Sastrami Tarigan, Tarigan Sibero, bebere Ginting Suka, aku kempu Sinulingga, binuang Sitepu, kampahku Surbakti Gajah, solerku soler Tarigan, entena ente Purba, entahna entah Tarigan. Dikune enggo bingung kam, genggen. Jadi waluh bas diringku, em kari kam si erban tuturta, e maka asli kami kalak Karo, rikutken si waluh bas diri kami. E maka kerna Diringku, kami payo Sibayak Juhar-juhar nari, tapi enggo ku Lingga, e maka kami sering ras Pendeta Asnila. E maka raduken si e, kami belin-belin erkiteken Bapa mbarenda TNI Angkatan Darat, pensiun kami ku Kuta Gajah. E maka ise kam jenda anak Singa ntah anak Gurusinga, labo aku mbiar, sebab aku anak Gajah. Janah kuakap, adi reh ndai anak Gajah ka tole nari jenda kuakap dom Cengkareng anak Gajah. Enda pas ia kede kopi kuakap. Jadi, enda me ia, kami enggo erjabu, janah enggo dua ipelimiken Tuhan, dua anak diberu tengah jabu kami. Sintua gelarna Shalom Karitia Putri, si peduaken Noaja Sopi Putri Tarigan. Janah kami enggo sentabi kal, e maka ndai aku lampas kal ku jenda bengkila. La kueteh kam bengkila ku jenda, lang kam harusna ngalo-ngalo aku. Jadi lampas kal aku sebab aku naik Grab. Jadi dua kalak aku jenda ras supir Grab, gelah mbera-mbera pagi iselamatkan. Jadi bagem dua kalak kami ndai, janah anak-anak ndai lenga bangun, lenga medak, maka lang si nguda biasana ikut ras aku. Nah, aku bilang istirahat aja di rumah. Jadi kuakap, enda lebe si banci kupeseh, janah nora sebayang. E maka seterusna, tambah tolena, dandu potong dulu nai kuinget. Jadi kami enggo setahun melayani i Jampin, Jampin enda asing denga bas kam, tapi kami me si i Parung Bogor, si ndube Inkopat perpulungen Rawamangun, janah jam Perancis perpulungen i Bogor, dungna 5 tahun si lepus enggo kami jadi runggun ersada. Jadi, endam, kerehen kami jenda, meriah kal ukur kami nande, i bas hari ulang tahunndu ka, kami itenahkenndu, e maka lit petiken sada lagu bagenda nina, "Kami kal pagi temanndu metua, susah ntah senang gia, bagem-bagem dage nande kerina, morah ola morasa. Kami pagi temanndu metua, susah ntah senang gia, bagem-bagem dage ningku nande bapa, morah ola morasa." E maka kuujungi, pinang tama ku baka, rirang si tangke jaba, kutadingken runggun Cengkareng enda, Tuhan Dibata si masu-masusa. Bujur. Enggo bias, Pendeta? Ya. Siap-siap kam ilamar Moria gara-gara retreat. Ya. Jadi, senina ras turang, bagenda kebaktinta tetap ikuti protokol kesehatan, sehat ras mejuah-juah kita kerina. Selamat ulang tahun Moria GBKP ke-65. Ras Salom! Man bandu Permata ras Mamre, silakan. Selamat ulang tahun kami ucapkan untuk Moria. Selamat hari jadi. Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar Moria tetap setia melayani Yesus Kristus dan Raja kita. Kami mengucap syukur, Tuhan ucapkan untuk Moria, selamat hari jadi. Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar Moria tetap setia melayani Yesus Kristus dan Raja kita. Kami mengucap syukur, Tuhanlah pimpin langkahmu. Padamu Moria, selamat ulang tahun. Padamu Moria, selamat ulang tahun. Kami mengundang untuk pengurus Moria maju ke depan untuk memotong dan meniup lilin bersama-sama. Ya, man kam kerina pengurus Moria. Runggun aja, kerina pengurus runggun. Ula tading-tading, kerina pengurus runggun. Ya. Jadi sope langa kam tiup lilin, enda lit persembahken kami Mamre, lihat di layar. Ya, inilah persembahan Mamre man Moria. Gundari Iya, sarangeo buat Moria. Ya, gundari danci ya, nyalakenndu ro kue ulang tahun. Jande, kadi ndai. dulu. Iya. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Minta kuenya, minta kuenya, minta kuenya sekarang juga, sekarang. Ya. Tanda kehormaten man bandu kerina mantan ketua Moria si hadir i gereja enda, iundang kami kam ku depan. Mari ras kita i depan enda. Mantan ketua Moria, kerina kam mantan ketua Moria. Pendeta ya. Mari, man bandu kekelengen kami. Sentabi, pendeta bawa doa dulu ya, Nor. Mari, iundang kami kam pendeta kami. Sekalian doa makan. Sekalian kari doa makan ya. Oh ya. Jadi kita nyanyikan satu, Melayani, Melayani Lebih Sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Gelah semangat pengurus Moria runggun e. Oh, mantap. Melayani. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan Yesus. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Mari ras kita ertoto. Arah ende-enden enda naruhken kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngelai kegeluhen jabu kami, pendahin usaha ras pelayanan. Idahndu keriahen ulang tahun Moria se-GBKP, raduken kami pe irayaken kami alu sederhana, tapi pengarapen kami man bandu tetap iendesken kami, gelah kami pe jadi nande si luar biasa. Tuhan, pegegehi nande kami enda amin gia melala kecibal geluhna, si mungkin la iangkana, tapi e jadi dengan pengharapen ulang tahun enda. Persadan ini menjadi kekuatan bagi setiap kami bas kerina kecibal geluh kami. Kam Tuhan gegeh kami. Dagina, pasu-pasu kam pengurus Moria runggun, raduken kerina ku sektor pe. Gelah igejapna i bas kerina kegeluhenna, iatanken Tuhan ia lako ngelai kam. Bagem jadi kesaksin, bage pe jadi kegeluhen si ncidahken kami enda surat ni Kristus. Ate kami pekesahken kari enggo sikap pemere Tuhan pangan inemen, si enggo isikapken tanda kami ngejapken wari enda wari kami bersama menikmati berkat Tuhan, megegeh rikutken gegeh Moria e, jadi pasu-pasu man perpulungenndu. Enda pertoton kami, umputi pe kari kami kerina ragam acara si bahan kami. Kam nge isembah kami. Pegegehi nande kami enda kerinana. Ersada ia. Aminna lit si metua, lit si nguda. Lit mungkin paksa genduari erbebe ia nandangi perbulangenna. Lit paksa genduari erbebe ia nandangi anakna rikutken ekonomi ntah kai gia jadi bas pusuhna. Maka Tuhan si sembah kami e jadi gegehna, em jadi terang katandu pegegehi geluhna. Terpujilah kami bas Kristus Yesus. Haleluya. Amin. Ya, jadi enggo dipotong kue me ge. Iya. Jadi gundari man kam pengurus Moria Runggun, berekenndu kue enda ku mantan ketua Moria sebelumna. Iya, bujur. Iya. Ya, gundari banci kam kundul man orang tua kami, nande kami, si enggo latih-latih i bas kam menjadi pengurus Moria sebelumna. Ya, gundari idilo kami kam untuk ketua Moria sektor. Enem sektorna kam ku lebe, la sebut kami sada persada, pokokna enem sektorna kam ku lebe. Mari. Adi la lit ketua hadir mewakili sekretaris bendahara, silakan. Moria sektor Tesalonika, Moria sektor Jerusalem, Moria sektor Roma, Moria sektor Pilipi, Moria sektor Kolose, Pilipi, silakan maju. Ya, mewakili. Ya. Satu lagi belum? Ya, jadi man Moria-Moria kami kerina, tentuna i bas wari enda meriah ukurta, banci ras-ras kita merayakan ulang tahun yang ke-65 tahun kan. Ya, jadi usia enggo saitun. Tapi tetap kami berharap man Moria, ya, tetap tangguh dalam melayani Tuhan, melayani keluarga, melayani kerina kade-kade sangkep geluhta. Jadi enda harapan kami man kam Moria-Moria kami, ingan nande, ingan tetande. Ya. Jadi pe ndai kami anak-anak KKR mengatakan bahwa kasih itu, kasih ibu sepanjang masa yang menyinari seluruh dunia. Ya. Jadi luar biasa untuk Moria kita. Tiada Moria kami sebagai Mamre, tiada apa-apanya. Tiada Moria bagi anak-anak tidak bisa akan tumbuh dengan baik. Tiada Moria nakan i rumah la tasak. Ya, enggo banci kam kundul. Mamre sektor. Mamre sektor. Moria sektor. Ya, gundari man ketua Mamre. Ya, mewakili, silakan. Kabid. Kabid, kami persilakan man ketua Saitun. Mewakili pengurus Saitun. Mewakili KKR, ketua KKR. Mewakili Permata, mari ke depan. Ya, sekaligus saja ya. Kategorial Mamre enggo, kategorial Permata enggo, Saitun enggo. Ya, mewakili Saitun. Man kam, pendeta kami, bage pe mewakili BPMR. Idilo, idilo, tolong. Ya. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang kuberi. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya pelit atau nggak mau ngemodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Mari kita bangkit kerina. Ya. Kita merayakan ulang tahun Moria yang ke-65 tahun. Selamat ulang tahun. Sekali lagi, hari ini hari yang kau tunggu. Hari ini, ya, hari yang kau tunggu. Lihatkan ceria wajahnya yang baik. Bertambah 1 tahun, man Moria. Usiamu, bahagialah kamu yang kuberi. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau nggak mau ngemodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. ulang tahun. Beri tepuk tangan. Iya, selamat ulang tahun man Moria yang ke-65 tahun. Silakan duduk kembali.